Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Arya Putra Ramadan dengan NW 146230081. Di sini saya akan mengerjakan tugas EAS pada mata kuliah pemrograman web dengan dosen pengampu Bapak Firdaus. Baik, untuk tugasnya sendiri adalah kita disuruh mengolah sebuah dashboard yang sudah disediakan oleh Bapak Firdaus, yang nantinya dashboard itu akan kita isi dengan beberapa CRUD atau create, read, update, dan delete. Baik, untuk langkah pertamanya, mungkin video ini akan menjadi part 1 dan akan ada part 2 sampai 3. Baik, mungkin langsung saja. Untuk pertama-tama mungkin kita menyalakan sebuah examnya dulu. Nah, kita nyalakan Apache-nya dan MySQL-nya. Setelah dinyalakan, kita langsung klik admin di sini. Nah, ini adalah localhost phpMyAdmin atau database lokal. Nah, nantinya kita akan memanfaatkan database lokal ini untuk mengambil untuk menempatkan data-data yang sudah kita inputkan di dashboard nantinya. Mungkin saya jelaskan sedikit. Di sini saya menggunakan server localhost dengan port 3307. Mungkin langkah pertama kita harus membuat sebuah database. Mungkin caranya seperti ini. Kita klik new di sini, lalu kita membuat sebuah database. Di sini kita isikan namanya DB kuliah. Nah, berhubung saya sudah membuatnya, jadi tidak usah dibuat lagi. Tapi jika ingin membuat, kita harus klik create di sini. Nantinya akan muncul di daerah sini. Lanjut, di sini saya sudah membuat DB kuliah. Nah, untuk DB kuliah ini nantinya kita akan isi dengan beberapa tabel. Mungkin yang pertama saya jelaskan tabel user dulu di sini. Tabel user di sini tuh berguna untuk menyimpan siapa saja sih yang bisa login ke dashboardnya kita nantinya. Di sini pada tabel user terdiri dari 3 kolom ya, 3 baris ini, saya lupa. Di sini ada ID, username, dan password. Dan kalau kita lihat di sini ada 2 ya. Yang satu ini ada username admin dengan password admin 123. Lalu yang kedua admin, namun passwordnya seperti ini ya, seperti acak-acakan. Dan kenapa ini bisa terjadi nanti akan saya jelaskan lebih lanjut pada sesi ini setelah di dashboard nanti. Jadi kita harus membuat sebuah tabel. Mungkin untuk cara membuat tabelnya seperti ini, kita klik new di sini. Nah, kita kasih nama dulu di sini user ini ya. User, lalu kita ininya itu karena itu ada 3 ya, ada ID, user, sama password, berarti kita isi 3 di sini. Lalu kita klik go di sini, nantinya akan muncul tabel seperti ini. Lalu setelah muncul tabel seperti ini, kita harus apa? Kita harus menamai kolomnya ya. Misal ID. ID itu bertipe integer biasanya, int. Varchar juga bisa, bebas. Nah, untuk ID biasanya itu kita harus menyetelnya sebagai primary key. Nah, seperti itu. Maaf. Maaf, ini pencet tadi, sorry. Nah, ini ininya dipilih primary tadi ya. Nah, ini klik go. Lalu untuk password, user,
user itu varchar. Kalau ini harus diisi ya. Ini juga diisi ini untuk batas batas isiannya. Di sini 10 aja nggak apa-apa. Lalu untuk user tidak perlu di style primary, cukup ID saja. Lalu yang terakhir password. Nah, seperti ini cara membuat sebuah tabelnya. Nah, seperti ini. Jika sudah, kita klik save di sini. Tapi berhubung kita udah buat, maka tidak perlu membuat lagi. Nah, seperti yang saya jelaskan sebelumnya, tabel user itu untuk menyimpan orang-orang yang bisa login ke ke dashboard kita, web dashboard kita. Karena web dashboard kita itu kan terhubung ke database ini. Lalu setelah tabel users, mungkin saya jelaskan sedikit tentang mahasiswa. Kenapa sih harus mahasiswa? Karena um, di dashboard yang sudah disediakan Bapak Firdaus itu terdiri ada 3, yaitu mahasiswa, dosen, dan matkul. Mungkin yang pertama untuk di part 1 ini saya jelaskan untuk mahasiswa dulu ya. Kalau di mahasiswa ini tuh ada 1, 2, 3, 4, 5, ada 5. Untuk caranya itu sudah juga sama ya. Namun yang sebagai primary key-nya itu di NIM ya, atau nomor induk mahasiswanya. Selebihnya itu varchar. Mungkin SPP ini bisa varchar, juga bisa INT, bebas. Nah, kalau bisa dilihat di sini ada beberapa data yang sudah saya masukkan sebelumnya. Di sini ada 2 ya. Mungkin untuk part pertama ini kita fokus sama mahasiswa dulu ya. Mungkin kalau sudah membuat tabel dan database-nya, maka setelah itu kita pergi ke file explorer, lalu kita pergi ke XAMPP. Folder XAMPP ini folder bawaannya dari ini ya, database aplikasi XAMPP. Lalu setelah ke XAMPP kita pergi ke htdocs ini. Lalu apa yang harus kita lakukan kalau udah buka di htdocs? Langkah selanjutnya itu kita harus membuat sebuah folder. Nah, ini harusnya bebas. Nah, pokoknya itu kalian harus membuat sebuah file atau sebuah folder. Ini hapus saja karena nggak guna. Nah, untuk saya itu menempatkannya, tugas saya itu di sini, folder UAS. Nah, di sini. Jadi, seperti yang saya bilang, setelah membuat database dan tabel, kita harus pergi ke file explorer, lalu pergi ke folder C, ke folder XAMPP, dan folder htdocs. Lalu setelah sudah di htdocs, kita harus membuat sebuah folder yang nantinya folder itu akan kita isi dengan program-program kita. Nah, mungkin saya jelaskan program bawaan dari Bapak Firdaus itu ada home, lalu ada login, logout, sama apa ya kemarin? Oh ya, sama profile. Tapi ya profile saya jelaskan belakangan. Mungkin langsung saja bahas ke source code-nya. Nah, seperti ini source code-nya. Mungkin kita bisa mulai dari koneksi dulu ya. Nah, ini saya mempunyai sebuah file untuk koneksi sendiri. Jadi koneksinya itu saya pisahkan menjadi satu file tersendiri yang saya namai dengan koneksi PHP di sini. Lalu apa sih isinya koneksi PHP itu dan apa sih gunanya koneksi PHP? Isinya koneksi PHP itu kurang lebih sama. Jadi kita itu harus kita itu mengisi file koneksinya itu dengan hal-hal seputar yang sudah kita buat di PHP admin tadi. Seperti ini, host itu localhost-nya. Localhost tahu dari mana? Dari sini. Maaf, bukan di sini. Oh, di sini juga kelihatan. Nah, di situ bisa dilihat ada 3307. Nah, kita sesuaikan harus 3307 juga. Tapi di sini juga terlihat kok. Nah, seperti yang saya jelaskan di awal tadi,
kalau server localhost saya itu menggunakan port 3307. Jadi itulah alasan saya kenapa ada 3307 di sini. Lalu untuk user kita klik root, kita ketikkan root karena ini bebas ya sebenarnya. Lalu untuk password kita kosongkan saja, dan DB ini database ya. Database-nya itu kan tadi saya membuatnya dengan nama DB kuliah ya di sini. Jadi itulah alasan kita membuat um, koneksinya seperti ini. Lalu setelah itu ada variabel koneksi di sini yang berguna untuk mengecek kita bisa nggak sih masuk ke database ini dengan cara ada MySQL Connect. Lalu kita panggil semua variabelnya terdiri dari host, user, password, dan database atau DB. Lalu ada sebuah kondisi. If database itu kan sepertinya tidak sama dengan, berarti jika tidak terkoneksi maka die di sini. Yang artinya itu tidak bisa masuk. Jadi sessionnya itu nggak masuk. Ya seperti itu mungkin. Mungkin untuk koneksi singkat saja seperti ini ya. Karena koneksi ini cukup simpel. Oh ya, gunanya apa sih kita harus menggunakan file koneksi terpisah? Mungkin alasan singkatnya itu agar lebih mempersingkat shortcut di dalam supportnya maksudnya. Jadi kita tidak perlu menulis PHP sampai sini lagi, tidak perlu. Kita cukup memanggil koneksi PHP. Lalu bagaimana sih cara menggunakan koneksi PHP-nya tersebut? Mungkin saya jelaskan setelah ini. Mungkin cukup itu untuk koneksi PHP-nya. Mungkin setelah ini ke login kali ya. Login. Nah, di sini ini masih belum saya ikutkan sebuah koneksinya, tapi nggak apa-apa. Ini saya sebagai contoh kalau tanpa menggunakan koneksi PHP atau tanpa menggunakan koneksi terpisah itu kita harus menulisnya seperti ini. Nah, ini isinya sama kan dengan file koneksi ini. Nah, sama. Tapi nggak apa-apa. Itu cuma buat agar kita terkoneksi. Lalu di sini mungkin ini ya. Nah, ini terdapat sebuah kondisi yaitu request method yang nantinya bakal diisi oleh user. Nah, ini terdapat sebuah variabel hash password. Nah, di sini ada MD5. Apa sih gunanya MD5 di password ini? MD5 sendiri itu berguna untuk menghash sederhana atau ibaratnya itu terenkripsi. Password kita itu terenkripsi. Kenapa sih password harus dienkripsi? Tentu agar lebih aman. Terus gimana sih contoh enkripsi itu? Seperti yang saya jelaskan di tabel user tadi. Nah, seperti ini. Ini adalah dua hal yang sama tapi bentuknya berbeda. Di sini ada admin, passwordnya admin 123. Di sini ada admin, tapi passwordnya aneh. Kenapa bisa gini? Karena ada MD5. Nah, MD5 ini mengubah yang tadinya itu admin 123 menjadi menjadi tulisan yang sangat rumit seperti ini. Dan tentu ini sangat aman ya, karena ini tentu tidak terbaca oleh hacker-hacker di luar sana karena sudah terenkripsi. Mungkin untuk MD5 udah cukup jelas. Lalu lanjut untuk cek pengguna. Apa sih gunanya cek pengguna itu? Mungkin ini. Mungkin pertama-tama kita bisa lihat ada variabel SQL yang berisi sebuah query SQL yang dimana isinya itu select bintang from, yang artinya itu select atau kita mengambil bintang. Bintang ini kalau di SQL itu mengambil semua. Kalau ada from itu dari user, Nah, dari user sini, dari user.
Berarti ini SQL-nya itu kita tuh mengambil user di mana username belum diketahui dan password belum diketahui. Lalu ada koneksi, prepare SQL, lalu execute. Nah, di bawahnya itu ada kondisi. Jika hasilnya atau username passwordnya itu lebih dari satu, kenapa sih harus lebih dari nol? Yang artinya ada satu ya. Lebih dari nol itu kita menggambarkan kalau user dan password itu ada di tabel user itu sendiri. Jadi ibaratnya kalau nol kan berarti nggak ada. Kalau lebih dari nol itu berarti ada. Nah, kalau ada berarti username-nya dan password-nya kalau emang benar user sama password-nya, kita langsung diarahkan ke halaman home PHP. Home PHP ini sebuah nama file ya, kayak Arif, nah seperti itu. Tapi kita tidak lewati link. Lalu jika else-nya di sini username atau password salah, yang artinya itu antar username atau passwordnya itu tidak ada di database, tidak ada di tabel user di sini. Nah, apa yang terjadi kalau tidak ada username dan passwordnya tidak ada? Ya tidak ada masuk. Mungkin seperti itu. Lalu di bawahnya ini ada struktur HTML, ada head juga. Ini ada style guna untuk memperbagus tampilan. Nah, di sini ada sebuah script dan function validate from. Nah, ini ada username, ada password. Nah, ini itu kita mengisikan username dan password. Nah, ini ada kondisi ini jika username tidak sama dengan username atau ini garis bawah ini atau tidak sama dengan password, maka akan muncul sebuah alert yang bertuliskan username dan password tidak boleh kosong. Lalu apa yang terjadi? Maka kita akan return false di sini. Nah, jika tidak kosong, maka akan disimpan di sini. Jadi kita masukinnya itu di sini, get elemen, lalu kita masukkan ke dalam sini. Setelah kita masukkan dalam sini, si passwordnya itu akan di-hash menggunakan MD5 tadi. Seperti yang saya jelaskan sebelumnya. Nah, mungkin itu ya, ini udah return false lagi, return true maksud saya. Lalu pada bodinya itu cukup simple ya. Ini ada login, ini sebagai judul ya, judul di di halaman utamanya. Nanti kita coba lihat ya. Nah, ini ada sebuah message username. Nah, ini username, input type berupa teks atau tulisan, ID username, nama username, required ini kalau nggak salah itu tidak boleh kosong kalau saya, maaf kalau salah. Nah, ini ada password juga. Nah, ini salah satu tipenya udah beda ya. Tipenya ada password. Kenapa sih tipe password? Mungkin kalau di password itu umumnya kan kalau kita masukkan password kan berupa titik-titik ya. Nah, mungkin tujuan kenapa bisa gitu tuh dari ini sama-sama required atau tidak boleh kosong. Mungkin saya contohkan dulu ya. Saya coba buka untuk localhost OAS. Nah, ini yang saya masuk login. Nah, ini kita isikan admin. Nah, ini yang saya maksud. Nah, jadi bener-bener kan. Nah, seperti itu. Sebelum masuk ke loginnya, sebentar. Saya lagi untuk. Nah, mungkin itu saja untuk loginnya. Saya ulangi lagi. Ini sebuah koneksi yang kita bisa dari koneksi sama isinya.
tapi kita tulis seperti ini buat contoh saja. Lalu ini untuk cek pengguna, ya cek pengguna. Nah ini untuk mengecek username atau password itu ada nggak di dalam tabel users. Jika ada, maka usernya itu akan diarahkan ke halaman home PHP. Jika tidak, akan muncul sebuah message username atau password sama. Nah ini ada HTML-nya, lalu ada style-nya, CSS juga. Nah ini ada script yang validasi form, username. Nah ini ada kondisi yang tidak membolehkan untuk kosong. Nah seperti itu. Nah ini kalau udah diisi nantinya akan disimpan di sini seperti itu. Dan ini ada username dan passwordnya yang memiliki type yang berbeda. Yang satu ada type text, yang satu ada type password. Mungkin untuk login sudah selesai ya. Mungkin setelah ini kita akan ke logout mungkin ya, logout dulu mungkin karena cukup simpel. Nah untuk di logout ini isinya seperti ini saja. Di sini ada section start, yang artinya itu jika usernya itu udah bisa masuk, maka akan ini kondisinya session start. Lalu ketika user mengklik session destroy, maka session si usernya itu akan diputus atau dihancurkan dan otomatis langsung ketuju ke halaman login PHP atau ketuju ke login sini lagi. Jadi nantinya kalau udah masuk dashboard nih usernya, namun usernya tuh mengklik logout. Nah, ketika udah klik logout itu nanti akan tertuju ke sini seperti itu. Kenapa sih nggak harus mengambil koneksi? Karena ini logout, jadi nggak perlu memanggil koneksinya. Karena kan kita mengakhiri section, jadi kita tidak perlu memanggil koneksi seperti itu. Login udah, logout udah, mungkin kita lanjut ke home ya mungkin. Ya home aja dulu. Oke, nah home di sini tuh ini masih ya, masih belum saya inputkan untuk koneksinya. Nah ini sudah saya bilang sebelumnya ada session start. Nah di sini, nah session start di sini, lalu ke home. Nah sama kan. Nah seperti itu. Jadi kita kasih sensor itu berarti usernya udah bisa masuk ke dashboard kita atau udah mendapat izin lah istilahnya. Lalu lanjut di sini ada struktur HTML, ada head ya seperti ini, lalu title ini judul halaman, ada stylenya di sini CSS. Nah ini ada body, di body ini ada sebuah image yang dapat dari sini yang sudah disediakan oleh Bapak Firdaus, yang ini unicorn PNG. Lalu ada berupa tulisan syakat. Nah di sini ada beberapa ref yang sudah saya sebutkan sebelumnya. Karena di dashboard kita itu ada 3 menu CRUD yang terdiri dari mahasiswa, dosen, dan matkul. Maka dari itu ini ada mahasiswa bisa dilihat, lalu ada dosen, lalu ada mata kuliah. Untuk laporan ini tuh apa ya? Oh ini akan saya jelaskan di part 2 atau 3. Nah setelah itu di bawahnya itu ada sebuah konten selamat datang, ini berupa tulisan. Lalu ada tulisan kecil, pilih menu di sebelah kiri untuk melihat konten yang tersedia. Di bawahnya itu terdapat sebuah script atau JavaScript yang terdapat sebuah function load page. Ini ada variabel ada parameter page-nya di sini. Nah ini konten dokumen get element by content. Nah
konten ini. Nah, di bawahnya ini loh. Di sini ada sebuah Ajax yang sudah disediakan oleh Pak Firdaus. Ini akan memudahkan, akan bisa membuka dua dua program di satu halaman. Nah, ini ada open get, jadi kita mengambil page through, lalu ada onload. Nah, ini ada sebuah kondisi juga ya, seperti ini. Lalu S-nya di sini ada inner HTML, halaman tidak dimuat, halaman tidak dapat dimuat. Mungkin ini terjadi karena kita tuh belum ngisi bagian ini ya. Nah, ini bagian ininya karena tidak dapat dimuat, berarti kan belum diisi. Oh ya, Bang. Oh, ini ada function juga di sini. Error. Lalu untuk function logout. Nah, ini um, yang sudah saya jelaskan tadi ya, logout di sini. Nah, ini loh, section di store ini, ketika kita ada di PHP dan kita mengeklik logout, nah, maka function logout ini akan berjalan. Mungkin seperti itu untuk pada home, tidak panjang lebar karena ini baik lagi ini sudah disediakan oleh Bapak dosen. Oke guys, mungkin setelah home kita next akan membahas CRUD-nya ya. Mungkin untuk part 1 cukup sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.